Helo, fe Newydd, Constable Huw Freeman, ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion yn union fel yr un sy'n dod i'ch ysgol. Am rôl i yw ymweld ag ysgolion a hyrwyddo ymddygiad cadarnhaol gyda disgyblion. Hoffwn eich atgoffa am rai negeseuon diogelwch pwysig sy'n ymwneud â chyffuriau newydd sy'n ymddangos, neu NEDs, a elwyr hefyd yn sylweddau seicoweithredol. Mae'n debyg y byddwch yn adnabod y rhain yn fwy cyffredin fel cyffuriau anterth cyfreithlon neu'n Saesneg legal highs. Dyma'r term yma'r cyfryngau wedi ei ddefnyddio i greu cyffro ynglyn â'r cyffuriau hyn, ond nid oes dim byd cyffroes yn ei cylch gan ei bod yr un mor beryglus â chyffuriau anghyfreithlon a gallai defnyddio cael canlyniadau difrifol. Mae cyffuriau yn newid y ffordd mae'ch corff neu'ch meddwl yn gweithio. Mae rhai cyffuriau yn gyfreithlon ac eraill yn anghyfreithlon. Fodd bynnag, nid yw'r ffaith ei bod yn gyfreithlon i fod yn meddiant cyffur yn ei wneud yn ddiogel. Mae cyffuriau newydd yr un mor beryglus a chyffuriau anghyfreithlon, yn wir yn fwy peryglus gan fod NEDs yn aml yn gryfach na chyffuriau anghyfreithlon. Gallant fod yn llawer mwy pur ac yn aml nid ydynt wedi eu cymysgu â dim arall. Nid yw NEDs fel meddygyniaethau gan nad oes labeli arnynt yn dweud wrthych beth sydd ynddynt na faint i'w gymryd. Efallai na fydd y cynnwys yr hyn yr ydych yn feddwl ydyw. Gall nifer o'r cyffuriau newydd sydd heb eu dosbarthu gynnwys gymysgedd o gyffuriau anghyfreithlon, sy'n golygu y gallech gael eich arestio gan nad yw anwybodaeth yn esgus am fod yn ei meddiant. Nid yw'r ffaith y gellir prynu NEDs ar y rhyngrwyd yn ei gwneud yn dderbyniol, nac yn ddiogel. Yn wir, nid yw'r cyffuriau hyn wedi eu profi'n iawn i weld pa mor wenwynig ydynt i bobl. Felly nid oes ffordd i ddweud sut y bydd cyffur seicoweithredol yn effeithio arnoch. Ni wyddom ddim am effeithiau tymor canolig na hir dymor defnyddio'r cyffuriau hyn. Fodd bynnag, gwyddom y gall cymysgu NEDs gyda meddygyniaethau, cyffuriau neu alcohol fod yn angheuol. Elw ac nid eich lles yw unig ddiddordeb y bobl sy'n gwneud y cyffuriau hyn. Mae llawer o'r cyffuriau arwerth hyn wedi ei labelu gydag not for human consumption, ond dim ond mwyn i'r delwyr osgoi'r gyfraith, fel nad oes unrhyw gyfrifoldeb arnynt am unrhyw ganlyniadau negyddol neu risgiau. Ffrindiau yn aml sy'n eich annog i roi cynnig ar cyffuriau, os felly nid ffrindiau ydynt mewn gwirionedd. Ond os oes rhywun yr ydych yn ei adnabod yn defnyddio cyffuriau, neu os ydych angen cyngor ynglyn â hynny, gallwch ffonio llinell gymorth genedlaethol dan 24/7 neu gysylltu ag asiantaeth leol a gallwch gael eu manylion yn yr adran llinellau gymorth. Cofiwch, nid yw'r ffaith ei bod yn gyfreithlon i fod yn meddiant cyffur yw'n golygu ei fod yn ddiogel.